דער אור החיים הקדוש ברענגט די וואך ביי בני יששכר למשפחותם, יששכר איז דאך די שבט וואס איז געבויט געווארן צו לערנען, צו עוסק זיין בתורה, דער אור החיים הקדוש טייטשט אין די פסוק ביי תולע משפחת התולעי, לפוה משפחת הפוני, לישוב משפחת הישובי, שמרון משפחת השמרוני, די גאנצע בני יששכר, פון די ערשטע ווארט ביז די לעצטע ווארט, אז ס'גייט ארויף אויף די קניני התורה מיט די דרגות פון תורה. ער גייט דורך די מ"ח קניני התורה וואס איז מרומז אין די ווערטער. ביי לישוב משפחת הישובי איז דא אפאר שורות א וויכטיגע יסוד. ירמוז, די איינע פון די שטארקע כללים אין קניני התורה איז שצריך הרבות הרבות בישיבה. דאס הייסט, לאמיר ערשט מקדים זיין, דער אור החיים הקדוש אין דעם גאנצן שטיקל האט גענומען די מ"ח קניני התורה און זיי געמאכט קבוצות פון דעם. קבוצות. א גרויסע חלק האט מיט ענווה, א גרויסע חלק האט מיטן מויל, וואס א מענטש דארף רעדן אריכות שפתיים און מסביר זיין און אויסלערנען. עס איז דא קבוצות, עס איז נישט סתם געווארפן מ"ח קנינים, עס איז דא יסודיות אפאר זאכן און יעדע זאך האט אין זיך פרט. איז לישוב, לערנט דער אור החיים הקדוש מיינט אזוי, שצריך הרבות בישיבה ולא דרך עראי, ערשטע זאך אז ס'דארף זיין עשה תורתך קבע, יעדן טאג אויף א מצב, אויף א צורה פון קבוע, אויף א קבוע'דיגע מצב. אבער דא שטייט נאך א זאך אין דעם סוגיא פון משפחת הישובי, גם צריך להתיישב בכל פרט ופרט מהתורה, עד שיעמוד על עיקרו כמצטרך בעומק ההלכה. א מענטש דארף גוט מתבונן זיין, אפלערנען ריכטיג זאכן, און עומד זיין און מתיישב זיין אויף יעדע פרט, כי הוא זה עיקר התורה, ס'איז א גרויסע עיקר אין תורה צו טראכטן און מתבונן זיין צו גוט פארשטיין זאכן, ובזה נכללים חלק אחד מארבעים ושמונה מעלות, דאס האט, ס'איז דא אסאך פון די זאכן פון די מ"ח קנינים וואס איז נכלל אין דעם מושג, ישוב, איינע פון די זאכן וואס שטייט איז בישוב, ישוב הדעת, מתיישב ליבו בתלמודו, שואל ומשיב, אז דו פרעגסט, דו ענטפערסט, דאס הייסט אז דו ביסט מברר, המכוון את שמועתו, און נאך אסאך זאכן, ער זאגט א לשון פון וכו', דאס הייסט אז ס'איז דא נאך זאכן וואס זענען געבויט אויף דעם, גם מה שמנו שם שמיעת האוזן, אריכת שפתיים, בינת הלב, וכדומה לזה, אלע פון די זאכן וואס זענען ענף פון הבנות השכליות. יעצט די ווען דער אור החיים הקדוש רעדט, קיינער איז אים נישט חושד אז די סיבה פארוואס ער זאגט אז מען דארף גוט פארשטיין וואס מען לערנט, איז ווייל ער פירט א ישיבה און עס איז דא עיון דא, איז יעצט איז אזא דרשה וואס די משגיח גיט, גוט פארשטיין א רשב"א א פני יהושע, ער רעדט וועגן דביקות אין רבונו של עולם, און מענטשן בדרך כלל אין מח זענען נישט מקשר די צוויי זאכן, ס'הייסט. אז דו ווילסט רעדן יעצט וועגן תורה לשמה מיט דביקות מיט פייער מיט די אור החיים הקדוש פון פרשת יתרו מיט משתגעין ומתלהטין, דאס האט צו טון מסתמא מיט מיט מקוואות און מיט און מיט און מיט זיך קאכן און שרייען, מסתמא האט דאס מיט אזא סארט זאך, זוהר הקדוש לערנען ווענדט זיך, די זאכן איז משתגעין ומתלהטין אחריה, איינער וואס ער איז א אפגעהיטענער און ער לערנט תורה. נאכדעם איז דא פאר די ישיבות, כ'מיין ס'דא. עין פנים לתורה, א קובץ מפרשים, א א אזא סארט זאך, מען לערנט גוט, מען שרייבט, מען איז מסכם, מען פרעגט, מען איז מחדש, יעדער איינער האט זיך זיין זאך, דאס איז איין זאך, דאס איז א צווייטע זאך, אבער ס'איז דאך אוודאי נארישקייטן, און ווען דער אור החיים הקדוש רירט אן די ווארט תורה, מיינט דער אור החיים הקדוש די גרעסטע דרגה פון תורה וואס ס'קען זיין, און כלפי יענע דרגה פון תורה, צו צוקומען צו תורה פון פון א קאך און א ווארעמקייט צו די רבונו של עולם, אז דו לערנסט יעצט עפעס אזא ספר, אזא חסידיש ספר פאר יום טוב און ס'איז מתלהב, וועגן דעם רעדט ער, און ער זאגט אז מ'דארף זיך מתיישב זיין אין די פרטים און לערנען גוט און געזונט, און מ'דארף עס מחבר זיין אין די מח צו פארשטיין אז ס'איז פשוט אז ס'איז אזוי, ווייל לאמיר זיך מתבונן זיין, די איינע פון די עיקר פראבלעמען, פירודים וואס איז דא צווישן די תורה מיט די מענטש איז, אז מען רעדט נישט אויפן זעלבן שפראך, אזוי ווי צוויי מענטשן וואס פארשטייען זיך נישט, דו ער זאגט וואס ער זאגט, איך זאג וואס איך האלט, און מען גייט זיך קיינמאל נישט דא טרעפן, מען קוקט אויף די וועלט פון צוויי פון צוויי קוק ווינקלעך, דו ביסט, עס איז אלעמאל איז אזוי, דו ביסט פון די פריערדיגע דור, דו רעדסט אזוי, איך האב נישט קיין שום טענות אויף דיר, איך בין פון דעם דור, איך קוק עס אן אנדערש, איך האב אנדערע נסיונות, איך האב אנדערע חברים, איך רעד זיך נישט צאם מיט דיר. די תורה רעדט וועגן וויכטיגע גרויסע זאכן, דער מענטש געפינט זיך אין זיין וועלט, זיינע יצרים, פונקט זיינע, זיינע, זיין תכונות הנפש'ן, די קטנות'ן, ביי אים אין שטוב די קטנות'ן מיט די מענטשן ארום אים, אזעלכע יצר הרע'לעך, אלע מיני סארטן ווינקעלעך פון בין אדם לחבירו, און אזעלכע סארטן זאכן. און ס'דא א מרחק, ס'דא א מרחק צווישן וואס די תורה רעדט, אהרן הכהן'ס פטירה, דער אור החיים הקדוש אליין די וואך, כאשר יסף, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, מיתת נשיקה, מען גיבט זיך אוועק פאר די רבונו של עולם, דאס איז מסירות נפש, און נאכדעם איז דא זיינע פראבלעמען, און זיינע פראבלעמען איז בכלל אנדערע סארט זאכן, אים אינטערעסירט אנדערע זאכן. ווי ווערט אויף א פראקטישע מציאות'דיגע אופן אז די תורה זאל רעדן וועגן זיינע פראבלעמען און עצות, אז די תורה פארשטייט אים, און די תורה רעדט מיט אים, די תורה זאגט אזוי, איך רעד מיט דיר דיין דור, דיינע חברים, דיינע קטנות'ן, איך האב דיר וואס צו דערציילן בקשר צו דיינע זאכן. דאס איז נאר ווען דער מענטש נעמט א סוגיא אין תורה, כלפי וואו ער מוטשעט זיך אדער ווען ער לערנט, און ער צוברעקלט עס, ער צוברעקלט עס אויף שטיקלעך. איינע פון די בעסטע דוגמאות וואס איז מעשים בכל שבוע העט מען זאגן, איז די מושג פון שבת. איך נוץ עס יעצט בתור דוגמא. שבת קודש, ניגונים אויף שבת, צדיקים אויף שבת, דביקות, אלץ מורא'דיג. ער, ווען ער קומט צו שבת, זיין פראבלעם איז א גאנצע אנדערע נושא דא. ס'איז בכלל נישט יעצט, מען רעדט זיך נישט צאם. ער האט א פראבלעם אז ער איז מיד, דו קענסט מיר עפעס זאגן וואס שטייט אין באר מים חיים וועגן זיין מיד? שבת בא, יא, א נוטריקון וועגן, דאס איז מיין פראבלעם. און און פאר דעם טרעפט מען זיך נישט. וואס הייסט מען טרעפט זיך נישט? דו דו ווערסט נישט דו ווערסט נישט בדביקות, ווען דו ביסט אין א גוטע גיסטע אדער א דרגה רעדסטו וועגן די מענטשן וואס זענען בדביקות, אבער ס'קומט נישט אן צו דיר ווייל ווייל דו האסט נישט באקומען א עצה אויף דעם. א עצה למעשה הלכה, ווי מאכט, די זעלבע זאך מיט די עסן וואס איז דא שבת. ער האט א פראבלעם, נאכדעם וואס ער עסט א סעודה איז נישט דא מיט וועמען צו רעדן, ס'איז זומער, שבתים, פרייטאג צו נאכט, וועמען, וואס, ס'איז, מ'רעדט זיך נישט צאם, ווייל ער טראכט נישט אין די עומק, ער נישט, ער מאכט נישט די אלע מ"ח קניני התורה ווען ער לערנט, ער דארף זיך אפלערנען, וואו כאפט עס מיר? פארוואס בין איך פרייטאג אזוי טרוד? וואס? ער האט נישט די נערוון אריינצוגיין אין די קליינע רעזאלוציעס אזעלכע קליינע זאכן, ער קען מאכן דאס אנדערש, מען קען מאכן דאס אנדערש, ער דארף זיך, דאס הייסט מתיישב ליבו בתלמודו, ער זעצט זיך אוועק און ער טראכט אזוי, וואס האט מיר צוגענומען, איך האב דאך געפלאנט אז די דאווענען פרייטאג צונאכטס גייט זיין די וואך בעסער, איך האב געטראכט וועגן דעם משך די וואך, געדאווענט אויף דעם, ס'איז נישט געווען. ער האט א חקירה, ער האט, ער זיצט יעצט אין ישיבה, און ער לייגט אוועק א שמש קאפ מיט די גאנצע ברכת שמואל, און ער שרייבט, קיינער קוקט נישט אריין וואס ער שרייבט, וואס איז משנה, ער שרייבט, ער זאגט יש לדון, האם משום אז איך האב געהאט עפעס א שטיקל, איך האב פארברענגט מיט איינעם פרייטאג נאכמיטאג, און מ'האט גערעדט וועגן זאכן, איך מיין אז די דיבורים האט ארויסגענומען די גאנצע. ס'איז געווען, דאס איז געווען דער זאך, צד א', או יש לומר, דהנה איתא במדרש, אז כעס קען צונעמען די נשמה פון, אפשר אפשר בין איך געווען אין כעס, א אנדערע נושא, אפשר געווען אין כעס, אפשר די פשט איז, ווייל ס'פעלט מיר לערנען א חסידישע ספר פאר שבת, אפשר דאס, אפשר האב איך זיך געפירט ריכטיג, אפשר ביטול זמן. אפשר פרייטאג ביי מיר האט נישט קיין האט נישט קיין סדר, א נארמאלע טאג ווייס איך, איך שטיי אויף, איך גיי, איך קום, פרייטאגס, לאנגע פרייטאגס, ס'ווערט אזוי פארפאטשקעט צווישן די פינגער, אפשר אפשר דאס איז געווען די זאך, אפשר דארף איך קויפן א אנדערע סידור, אפשר ביי די שול וואס איך דאווען, ביי די טיש וואס איך דאווען, איז זייער שווער צו מכוון זיין, דער שכן ברענגט זיינע אינגעלעך דא מיט אלעס און דאס, איך האב נישט קיין ישוב הדעת, דו ביסט נישט חוקר ודורש. דו ביסט נישט מסייע, מען גייט ווייטער געפארן ברוך השם ס'איז געוואלדיג, דער זאך איז מונע פון דיר די גרויסע זאכן וואס שטייט אין דעם ספר, אז דו קריכסט נישט אריין, ס'איז נישט געשמאק דאס צו טון, ווייל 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 א מענטש האט עצלות המוח א', אבער חוץ פון דעם, ער לייגט זיך אוועק אויף די טיש, ער איז זיך מנתח, ס'איז אסאך גרינגער פאר א מענטש זיך צו מסיח דעת זיין, ס'איז איין דוגמא פון טויזנט דוגמאות, יעדע יצר הרע וואס א מענטש האט, קען ער, אסאך מאל איז בעסער מיט א צווייטע, אבער ער אליין וואלט אויך געקענט עפעס חשבונ'ען, וואס וואס באדערט מיר אזוי שטארק? וואס איז די זאך אונטער דעם? איך פארשטיי אז יענער האט געזאגט אזוי און אזוי, און פארוואס באדערט מיר אז יענער האט געזאגט אזוי און אזוי? כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט. מ"ח קניני התורה, יעצט איז די שליסל, יעצט איז די שליסל צו דער זאך, צו עס בודק זיין, און ס'גייט נישט אויף די ערשטע מאל, און אין אדם עולה על דברי תורה אלא אם כן נכשל בה, ער איז געווען זיכער אז אויב ער גייט אויפשטיין פארטאגס, יעצט האט ער ארויס די זאך, זהו, ער האט עס ארויס. נאכדעם ער האט עס נישט ארויס. בסדר? בסדר, איז דאס ווייטער, תא שמע, גייט מען צו די צו די המשך פון די סוגיא, ער איז ער איז ער איז בסבלנות, ווען א מענטש וואלט געגאנגען אזוי, לאמיר זאגן ס'וואלט דיר גענומען א האלב יאר צו עומד זיין וואס די פראבלעם דא איז מיט איינע פון די יצר הרע'ס, אבער. דו האסט ברוך השם א אריכות ימים, וואס איז דאס א האלב יאר? נאכדעם האסטו דערהערט די זאך, ער דערהערט דאס. ווי ליכטיג איז דאס פאר א מענטשן ווען ער דערהערט וואס איז די נקודה וואס ער מוטשעט זיך. מענטשן מיינען אז די יצר הרע זענען אזוי ריזיג, א גרויסע חלק פון די סיבה איז וויבאלד אז זיי זענען בכלל פארטומלט אז זיי ווייסן נישט בכלל וואס איז זייער יצר הרע, ער איז בכלל פארטומלט וואס איז די מכשולות וואס ער האט, ער ווייסט נישט וואס זענען די מכשולות זיינע, ער ווייסט אז באופן כללי איז ער צומישט, דער חלק האט ער א קלארקייט, האט א קלארקייט אז ער איז צומישט, אבער צו וויסן און עומד זיין, אזוי ווי א מענטש לאמיר זאגן וואס ער מוטשעט זיך אויף די סוגיא, כ'ווייס ער מוטשעט זיך ער זאל קומען פרי ביים דאווענען, ער ווייסט, ער ווייסט אז דאס איז וואס ער וויל, ער ווייסט אויך וואס זענען די התמודדות פון דעם, די שטוב, ארויסשיקן די קינדער, ער האט צו א צווייטע זאך אויפשטיין שפעט, ער קען זיין התמודדות, אבער ער האט א שטיקל קלארקייט, ווייל ער האט שוין געהאט אסאך הצלחות, און ער האט געזען ווען ווען ס'איז נישט געווען, ער האט שוין א שטיקל מהלך הדברים וואו ער מוטשעט זיך, אבער ביי די טיפע יצר הרע'ס פון די מענטשן, צו ס'איז בין אדם לחבירו'דיגע יצר הרע'ס, צו ס'איז אלע סארטן זאכן וואס זענען טיפע חלקים אין דעם נפש, ער איז נישט מתבונן, ער ווייסט נאר, ס'איז א פראבלעם, איך בין מסכים, כ'האב קיינמאל נישט געזאגט כ'בין א צדיק, כ'האב טאקע א גרויסע פראבלעם, אבער וואו די וואו די לישב, די קניני התורה מיינט אז ס'ליגט אויך א שטיקל ענווה מיט ביטול אז א מענטש קען זיך אפילו קיינער הערט נישט ער לייגט זיך אוועק אויפן טיש, איך האב דאס געטון נישט ריכטיג און דאס געטון נישט ריכטיג, ווי אזוי ווי אזוי פאררעכט מען דאס, כ'ווייס נישט, אסאך מאל די מענטש קומט אן צו א מבוי סתום ער ווייסט נישט, בסדר, דאס איז אויך א מהלך, יעצט דאווענט מען אז דער אייבערשטער זאל זאל מאיר זיין עיני, מ'קען נישט אנקומען צו די משתגעין ומתלהטין אחריה פון די אור החיים הקדוש, פון די אמת'ע דערהויבנקייט, ווען א מענטש לערנט זיך נישט אפ, ווייל די תורה זעצט זיך נישט אוועק ביי אים, ווייל די ס'דא די אלע פראבלעמען וואס ער האט, און די תורה איז פון אויבן, און נאכדעם איז דא די פראבלעמען אינמיטן, און זיין הארץ איז פון אונטן. כדי צו קענען דורכגיין די מחיצה, דארף זיך אסאך אסאך רעדן, און אסאך אסאך מאל טרעפט ער דוד המלך זאגט ארויס די תירוץ פאר זיין פאר זיין פראבלעם, ער האט עס געטראפן, אה, דאס גיבט ארויס מיין פראבלעם. טראכט. טראכטן איז נישט, דאס הייסט געטראכט אין לערנען, דאס הייסט געטראכט אין תשובה, דאס הייסט אז דו ווילסט עפעס בויען דא. א מענטש וואס קומט, עשרת ימי תשובה געכאפט גדות, האט התעוררות, איך זע נישט אז דו בויסט. בויען מיינט, קום פארדעם מיט ישוב הדעת, מאך א חשבון, נעם איין זאך און זיך מתבונן וועלכע זאכן מאכט אז ס'זאל געשען, וועלכע זאכן איז מעורר, אסאך מאל א מענטש האט איין מענטש, דער מענטש מאכט מיר נערוועז, און ווען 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 איך רעד מיט יענע מענטשן איז נישט גוט, עס קען ארויסקומען אדער כעס, אדער קען ארויסקומען זיך טשעפען יענעם, אדער קען זיין מתחבר בקלון חברו, אדער קען זיין אז נאכדעם וואס איך רעד מיט יענע מענטשן, בדרך כלל ענדיגט זיך מיין סדר הלימוד, איך האב שוין נישט קיין נערווען אויף גארנישט. זיי זיך מתבונן פארוואס, און זיי זיך מתבונן די השגחה פרטית פון אלע מיני זאכן, ווען א מענטש איז עמל בתורה איז דער אייבערשטער וועט אים העלפן אז ער וועט האבן א, אייבערשטער וועט אים מאיר זיין עיניו, והאיר עינינו בתורתך גייט ארויף אויף די יצר הרע'ס וואס דארפן האבן פתרונות, אלע תרי"ג מצוות זענען געקומען צו פארענטפערן א פראבלעם פון א מענטש, ס'איז געקומען ממלא זיין א זאך וואס איז א חיסרון ביי די מענטש, און ס'קען נאר ממלא זיין די חיסרון אז דו ביסט זיך מתבונן וואס דאס דארף טון מיט די מענטשן, מען זאגט אסאך מאל הערט מען אזעלכע, דארף זיין בשמחה, מען דארף תשובה טון בשמחה, דו קענסט מיר מסביר זיין וואס איז אין מיין מצב, וואס דארף איך טראכטן צו זיין בשמחה, איך זאל נישט טראכטן, טראכט, זיי חוקר, פרעג, ענטפער, דינג זיך, אבער גיי ערגעץ, די זאכן זענען א קבוצה פון מינימום צען פון די מ"ח קניני התורה, און די בני יששכר למשפחותם איז געזאגט געווארן פאר יעדער איד אז דאס וועט אים צוברענגען אז ער זאל באמת קענען א זאך וואס ער הערט זאל קענען נקלט ווערן בליבו, א זאך וואס ער לערנט זאל ער קענען אנקומען אז ס'זאל ווערן א חלק פון אים, און דעמאלס קומט א מענטש צו צו גרויסע מדריגות אין תורה. רקיע סובנא מי פי מי פי מאי רקיע סובנא רקיע סובנא מי פי מי פי מאי ויחי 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 כסמי ויגוי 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 גולי ישראל חמי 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 דברך אבק ואבק את עמך מגוי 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 גלות עמך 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 דברך מכל אימיו אימיו ואבק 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 את עמך מגוי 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 גלות עמך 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 דברך מכל אימיו אמר דברך מכל אימיו. מיינסט איז א קליין פאזל.